Ka Donbosco Sunnyside Upper Shillong, kala Pynlong ya ka inter oratory singing competition hamaun Carmel School Sado, haka arpu khandai tarik risau hajar arpulai. La sedang ya kani kajing Yakop Rwai haka por arbaje no phai sngi da kajing duai balingkot, bat kajing puli na ka ktin ublei, burt sa kajing batai ya ki kendon jo kajing Yakop Rwai bakentup ya ka group berduet. Kidon Pratali ki Oratory Center Balaya Shembanta haka ni kajing Yakop Rwai haka ba i Reverend Father Vetat Jos ila long ikongsan. Kinong bishar hakani kajing Yakop Rwai kilong iba livandi kharkongor kong yatali lang kharkongor but i sister nini dhar hapadeng jogani kajing Yakop I Father Vetat Jos ila ai kajing kran bakit jingmut but ujisu ngalong ubaklan klem ujisu ngamlong ai but ujisu ngayo eki babha klem ujisu ngam yo ai ya kanam ladu na kajing Rwai group la yo ra da ka 7th oratory but ka maukhan oratory kala yo ya ka kerdan ka baningkong ha kajing Yakop duet ka sanmer oratory kalawan baar ha ka group badru ha ka duet hadin balapan bena ya kinong job di Father Pendai lang kongklat uwe ni ki brodar ula ai ya kajing khuble ya baro kinong ya shembenta ha ka ni kajing Yakop Rwai but I Father Pendai lang ila penkut da kajing duai.
Denk dich dort ja nach Dunkelstein. Da jing quay trong nga, tăng ca ni câu quay, trai tu bên kia yên nga. Da jing quay trong nga, tăng ca ni câu quay, trai tu bên kia yên nga. Trai tu bên kia. Jing